Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan sambungan pendinding rumah dari gangguan syaitan. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, syaitan adalah musuh utama anak cucu Adam, musuh utama umat manusia. Sebab makna syaitan ba'idun anil haq, yang ingin senantiasa menjauhkan kita dari kebenaran. Sedangkan kebenaran pula adalah segala yang datang dari Allah dan segala yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, usaha melindungi diri, melindungi keluarga, termasuk melindungi rumah kita dari dimasuki oleh syaitan, perlu dibuat. Ada 15 cara untuk melindungi rumah daripada gangguan syaitan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kita tidak perlu ragu lagi. Islam adalah cara hidup. Islam bukan setakat salat, puasa, zakat, haji, umrah. Nah, Islam telah mengajar kita semua cara. Cara makan, cara minum, cara bercakap, sampai cara masuk masjid, keluar masjid, cara masuk tandas, cara keluar tandas, apa yang patut dibaca, lengkap semua ada dalam Islam. Cuma kita mau tahu atau tidak mau tahu. Masih banyak lagi umat Islam yang Islamnya hanya pada nama saja. Islam IC. Orang Indonesia kata Islam KTP, KTP, kartu tanda penduduk. Tapi tidak banyak tahu ilmu-ilmu tentang keislaman. Nah, bahagian pendinding rumah petang ini adalah bahagian kedua atau bahagian terakhir. Kita telah perkatakan beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah hari Sabtu, pendinding rumah bahagian pertama, yang kalau boleh Ustaz ulangi sejenak secara ringkas. Kita hendaklah membaca zikir atau doa ketika akan masuk rumah. Pertama,
kita hendaklah memberi salam. Kalau ada penghuni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau rumah itu kosong atau tidak ada penghuni, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kita dah jelaskan. Cara ketiga untuk melindungi rumah daripada gangguan syaitan, ketika akan makan atau minum hendaklah membaca basmalah. Bismillah. Yang keempat, kita hendaklah memperbanyak membaca Al-Quran. Menghias rumah, lebih-lebih lagi dekat hari raya, tidak salah. Cat rumah, kita pakai langsir atau horden yang baru, kapet yang baru, tak salah. Tapi ingat, Nabi SAW menyuruh, Zainu buyutakum bitilawatil Quran. Lihat muka surat 26. Hiasilah rumahmu dengan tilawah Al-Quran. Hiasi rumahmu dengan tilawah Al-Quran. Maknanya banyak-banyak baca Quran dalam rumah. Andai kata penat, hiasi rumah dengan bacaan Al-Quran melalui CD, melalui kaset. Boleh. Bukan dengan nyanyi-nyanyian. Selanjutnya yang kelima, dalam rumah baca surat Al-Baqarah. Sebab surat Al-Baqarah punya keistimewaan tersendiri. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah. La yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang di dalamnya dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Begitu kata Nabi. Apalagi di dalam surat Al-Baqarah ada ayatul kursi. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 2 terakhir, Amanar Rasul. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Semuanya adalah ayat-ayat yang power. Nah, kita teruskan dengan pendinding yang keenam. Hindari rumah daripada suara syaitan. Suara syaitan yang dimaksudkan adalah nyanyian. Apalagi dengan suara keras, dengan lirik-liriknya yang tidak baik. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melarang berbuat demikian. Antara lain sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Lihat muka surat 33. La yakunanna fi ummati aqwamun yastahilluna al-hur wal harir wal khamr wal ma'azif. Akan muncul kelak dari kalangan umatku orang-orang yang menghalalkan perzinahan, orang-orang yang menghalalkan sutera bagi laki-laki tentunya, haram, pure silk,
Mereka juga mengharamkan arak. Mereka juga menghalalkan muzik. Sebab menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, muzik itu adalah seruling syaitan. Walaupun hukumnya dipertikaikan oleh para ulama. Yang ketujuh, maaf ya, kita ada 15. Ustaz terpaksa sebut secara ringkas. Yang ketujuh, hindarkan rumah daripada loceng. Timbul pertanyaan, apakah tak boleh alam, Pak Ustaz, untuk bangunkan kita tidur? Bukan. Bukan alam yang ada pada handphone atau pada jam. Lonceng atau alam yang dimaksudkan adalah lonceng yang menyerupai bunyi bel gereja, memanggil umatnya untuk datang ke gereja untuk sembahyang. Semua kita tahu bunyinya. Itu sebabnya bila kita ada jam dinding yang bunyinya hampir-hampir sama dengan jam gereja, hindarkan, jangan gunakan. Terkecuali lonceng yang membangunkan kita daripada tidur. Sebab ada hadis Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim antara lain. Apa kata Nabi? La tashabul malaika. Pertama kata Nabi, al-jarasu mazamiru syayatin atau mazamiru syaitan. Lonceng adalah seruling syaitan. Hadis riwayat Imam Muslim. Kalau diminta lagi dalilnya, larangan dari Nabi, gunakan loceng. La tashabul malaika rifqatan fiha kalbun au jarasun. Malaikat tidak akan menghumpuri, malaikat tidak akan menghampiri kumpulan yang padanya ada terdapat anjing dan loceng. Hadis riwayat Muslim, Abu Daud dan Tirmizi. Sekali lagi, lonceng yang dimaksudkan tidak boleh ada dalam rumah bila bunyinya mirip-mirip dengan bunyi lonceng gereja. Yang ke-8, hindarkan rumah, buang apa saja yang ada di rumah. Salib. Hindarkan segala bentuk salib yang ada di rumah. Sebab salib, sebagaimana kita sama-sama maklum, itu menjadi kebanggaan orang-orang Kristian. Yang kononnya Nabi Isa penebus dosa telah disalib. Kita umat Islam tidak percaya. Sebab bagi umat Islam, ketika Nabi Musa akan dibunuh, ketika Nabi Musa akan disalib, Allah Subhanahu wa taala telah tolong Nabi Isa diangkat ke langit. Dan menurut keyakinan kita, sampai saat ini Isa masih hidup. Dan Isa akan turun menjelang kiamat. Itu akidah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat melarang memiliki salib. Sebab itu adalah budaya atau keyakinan orang-orang Kristian. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum."
Siapa yang menyerupai suatu kaum, dia termasuk kaum itu. Itu sebabnya banyak negara-negara Islam antara lain Malaysia, begitu juga Arab Saudi. Mereka tidak gunakan istilah palang merah, Red Cross, tapi mereka gunakan Hilalul Ahmar, bulan sabit merah. Hilalul Ahmar, bulan sabit merah, anak bulan yang berwarna merah, pengganti daripada palang merah. Bagus. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dalam hadis riwayat Imam Bukhari, lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatruku fi baitihi syai'an fihi tasalibun illa naqadah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali-kali tidak akan meninggalkan di rumahnya suatu yang terdapat padanya tanda salib kecuali Nabi musnahkan tanda itu. Sebabnya setengah pintu rumah kita yang kadang-kadang kayu itu diukir ada tanda salib. Kadang-kadang pada jerajak besi, grill untuk pagar, ada kadang-kadang lambang salib. Usahakan supaya dirubah. Usahakan supaya dirubah. Ini sesuai dengan apa yang terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat yang bernama Udi bin Hatim. Latar belakangnya beragama Kristian lalu memeluk Islam. Setelah memeluk Islam masih lagi memakai salib. Pakai kalung yang ada lambang salib yang dibuat dari emas. Walaupun telah memeluk Islam, dia masih pakai lagi. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat, apa kata Nabi? Ya Udi, itrah angka hadzal wasan. Wahai Udi, campakkan olehmu salib. Bukan, Nabi tidak gunakan salib. Campakkan olehmu, hai Udi, berhala yang ada di dadamu itu. Nabi gunakan istilah berhala. Nabi gunakan salib ini bagaikan berhala. Sebab bila kita menggunakannya bermakna seolah-olah kita telah menyembah berhala. Kita telah melakukan syirik. Na'udzubillahi min dzalik. Begitu tegahan keras dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita lihat hari ini sungguh banyak usaha-usaha orang Kristian untuk merosakkan akidah umat Islam. Pada kain-kain potong untuk dibuat baju. Ada saja tanda-tanda salib. Kalau kita tidak berhati-hati ketika membeli kain potong. Hati-hati di dekat hari raya. Sebab Uday sendiri pernah berpengalaman. Satu kain yang sangat halus, cantik warnanya, tapi dijual dengan harga murah. Belek punya belek, belek punya belek, rupanya ada tanda salib. Sampai begitu usaha mereka ingin merosakkan akidah umat Islam. Perbuatan pedagang-pedagang tersebut sebenarnya adalah syaitan insan. Kita yang faham agama,
Jangankan ada tanda salib, ada gambar binatang pun, kuda ke, harimau ke, burung ke, jangan dibeli, terutama kain-kain batik. Sebab itu dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi berhala. Orang Kristian memang tidak pernah reda dengan umat Islam. Ini boleh kita lihat dalam ayat 120 surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali tidak akan reda Yahudi dan Nasrani pada kamu, hai umat Islam, sehingga kamu ikut cara mereka. Allah nafikan ini dengan lam. Kaedah dalam bahasa Arab bila sebut lan berperanan harfun nafi lil abad. Itu huruf nafi yang peranannya menidakkan selama-lamanya. Maksudnya Yahudi dan Nasrani sampai kiamat tidak akan reda terhadap umat Islam. Ayat 120 dari surat Al-Baqarah. Bersihkan rumah. Yang ke-9, bersihkan rumah daripada patung dan gambar. Lebih-lebih lagi patung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang sangat. Kalau kita belajar akidah, kita akan tahu sebab pertama munculnya syirik di atas muka bumi adalah gara-gara patung. Begitu berakhir zaman Nabi Nuh, orang yang beriman tidak begitu banyak. Lalu mereka buat patung atas arahan syaitan. Pada permulaan mereka tahu itu patung ulama mereka. Lama kelamaan syaitan suruh patung-patung itulah sebenarnya Tuhan-Tuhan kamu. Itu sebabnya sejarah patung ini, berhala ini, dia adalah berasal daripada nama orang alim. Patung Uzza berasal dari nama orang bernama Aziz. Patung Munat berasal daripada orang yang bernama Mannan. Patung Lata berasal daripada orang yang dipanggil dengan nama Ilat. Sampai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak daripada zaman Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, patung itu terus menerus. Itu sebabnya kata Nabi, malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada patung dan anjing. Walaupun gambar itu para ulama berbeza pendapat, tapi mereka sepakat gambar yang dilukis dengan lukisan yang dipanggil dengan lukisan minyak itu tetap haram sebab Nabi melarangnya. Perbezaan ulama hanya terletak pada image, yaitu kamera. Zaman Nabi tidak ada kamera. Oleh sebab itu para ulama berbeza pendapat. Namun demikian, pendapat yang paling selamat, kalau ada pun gambar-gambar kenang-kenangan, letakkan saja di dalam album. Jangan ditayangkan di dinding. Jangan ditayangkan di atas meja. No. Begitu cara untuk menyelamatkan rumah daripada gangguan syaitan. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Coba lihat muka surat 45. La tadkhulul malaikatu baitan fihi tamathilu au tasawir. Malaikat tidak akan masuk rumah yang terdapat di dalamnya patung-patung dan gambar-gambar. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bukan ustaz yang cakap. Ini gunanya kita belajar dengan buku.
Seterusnya yang ke-10, bersihkan rumah daripada anjing. Hadirin dan hadirat, walaupun kita pernah sebut sebelum ini, anjing boleh kita manfaatkan bila berburu, bila menjaga kebun daripada gangguan binatang-binatang yang memakan buah-buahan kita, tak salah. Malah kita pernah sebut, anjing yang mahir, anjing yang punya skill, boleh dimanfaatkan untuk menangkap burung yang kita tembak lalu jatuh di tempat semak-semak. Anjing yang terlatih boleh ambil, dan apabila sampai kepada tuannya dah mati pun halal dimakan, dengan syarat apabila menembak baca bismillah. Kita dah bahas bab ini. Tidak ada salahnya, tapi dengan syarat anjing tersebut mesti berada di luar rumah. Di luar rumah, bukan dalam rumah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala surah." Malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada anjing dan di dalamnya ada gambar. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bukan ustaz yang cakap, Rasul yang cakap. Hadis sahih. Terserah. Mau ikut tak mau ikut. Kalau dalam rumah masih lagi ada anjing, ada patung, bahaya. Syaitan tak akan masuk. Kalau syaitan tak masuk, maknanya rumah itu penuh dengan syaitan. Pernah satu riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberitahu akan didatangi oleh malaikat Jibril. Lalu Nabi duduk di dalam rumahnya menunggu kedatangan Jibril. Ternyata Jibril lambat datang. Karena terkesan oleh Nabi ada anak anjing yang keluar dari rumah baginda. Tak perasan ada anak anjing yang masuk. Setelah keluar anak anjing, baru malaikat Jibril datang. Nabi tanya, "Ya Jibril, mengapa engkau lambat datang sebagaimana yang dijanjikan?" Jibril hanya jawab, "Aku tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada anjing." Engkau tadi tidak perasan bahwa di belakang tempat engkau duduk itu, hai Muhammad, ada anak anjing yang masuk. Begitu anak anjing itu keluar, baru aku masuk. Nah, itu menguatkan lagi hujah. Anjing jangan dibawa ke dalam rumah. Yang ke-11, perbanyakkan salat sunat dalam rumah. Sebagaimana Ustaz pernah sebut, sebaik-baik salat adalah di rumah kecuali salat fardu. Tentu saja bagi lelaki. Bagi wanita, hatta salat fardu yang lebih baik adalah di rumahnya. Semua kita tahu. Tetapi andai kata tidak ada yang dibimbangkan lalu pergi bersama suami ke surau terdekat, ke masjid terdekat untuk salat berjamaah, tidak menjadi masalah. Namun demikian, salat wanita di rumah adalah lebih afdal. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau melakukan salat sunat rawatib, qabliyah atau ba'diyah, baginda senantiasa melakukannya di rumah, bukan di masjid. Kalau ditanya apa sebab, malaikat sangat suka
kalau rumah tersebut selalu diisi dengan salat-salat, terutama salat-salat sunat, tahajud, witir, duha, qabliyah, ba'diyah, dan lain-lain, sangat disukai oleh malaikat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat An-Nasa'i, lihat muka surat 53, sallu ayyuhan nasu fi buyutikum, wahai sekalian manusia, salatlah di rumah kamu, fa inna afdala salatil mar'i fi baitihi illa salatul maktubah, karena salat yang paling afdal adalah di rumah kecuali salat fardu. Tentu saja ini bagi laki-laki dewasa. Malah Nabi pernah menyebut, masalul baitil ladzi yuzkarullah fi wal baitul ladzi la yuzkarullah fi masalul hayy wal mayyit. Perumpamaan rumah yang disebut nama-nama Allah dengan rumah yang tidak disebut nama Allah sama betul, exactly, antara hidup dan mati. Maknanya rumah yang tidak diperdengarkan suara Al-Quran, tidak ada salat dalam rumah itu, Nabi samakan dengan rumah yang mati. Sedangkan rumah yang banyak dilakukan salat-salat sunat, sebagaimana yang ibu-ibu dan bapa-bapa serta pemirsa sekalian telah lakukan, qiyamul lail, tahajud, witir, duha, qabliyah, ba'diyah, itulah rumah yang hidup. InsyaAllah bila rumah dah hidup, penghuninya juga akan hidup dalam pandangan Allah. Yang ke-12, berkata baik dan bermanis muka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam galakkan sangat supaya wajah kita ceria, senyum. Jangan masam terus-menerus, tak elok. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam satu hadis, talaqatul wajhi sidqun, talaqatul wajhi sadaqatun. Bermuka manis ada nilai sedekah. Dah dapat pahala dah dengan hanya bermanis muka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang berkata baik ini semua kita tahu. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut dalam hadis sahih, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, at'imut ta'am wasilul arham at'imut ta'am wasilul arham wa tayyibul kalam wa afshus salam wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Artinya, beri makanlah orang lain, terutama orang yang berbuka puasa, iftar. Beri makanlah orang miskin, anak yatim. Terutama beri makan orang puasa. Satu, hubungkan silaturrahim. Dua, ucapkan salam, afsus salam. Tiga, tayyibul kalam, bercakaplah dengan cakap yang baik, bukan kasar. Tayyibul kalam. Dan yang terakhir, yang kelima, wasallu bil laili wan nasu niyam, lakukan salat malam
ketika orang lain sedang tidur. Bila 5 perkara ini kamu lakukan, tadkhulul jannata bisalam. Kamu akan masuk syurga dengan selamat. Ustaz ulang sekali lagi. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ini. 5 perkara ini sangat bagus. Pertama sekali, beri orang lain makan. Apalagi dalam bulan Ramadan yang dipanggil dengan iftar. Hubungkan silaturahim terhadap saudara mara selama ini tidak begitu berbaik-baik. Sekarang lakukan. Hubungkan silaturahim. Jangan tunggu hari raya. Yang ketiga, ucapkan salam, jumpa dengan sesama Muslim. Lebih-lebih lagi ketika akan masuk rumah. Tayyibul kalam, cakap yang baik-baik. Jangan menyumpah, memfitnah, atau berkata kasar. No. Dan yang terakhir, lakukan salat malam ketika orang lain sedang tidur nyenyak. Niscaya kamu masuk syurga dengan selamat. Satu di antara yang 5 ini, cakap yang baik. Itu sebabnya kata Nabi, man kana yu'minu billahi wa bil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Kalau tak dapat bercakap benar, diam saja. Better daripada bercakap perkara-perkara yang tak elok. Okey. Yang ke-13, bentengi keluarga, terutama isteri. Bentengi. Daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? Jika salah seorang kamu mengawini wanita atau mendapat seorang hamba sahaya, yang hari ini barangkali khadam, maid, pembantu rumah, sama ada dapat isteri atau dapat pembantu rumah, dia hendaklah berdoa. Ustaz yakin doa seperti ini ni sangat jarang dilakukan oleh umat Islam. Sama ada ketika akan mendapat pasangan atau mendapat pembantu rumah, Nabi suruh, ini doanya. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalatha alaih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabalatha alaih. Artinya, ya Allah, aku mohon kepadamu kebaikannya. Kebaikannya maksudnya, apakah itu isteri? Apakah pasangan itu suami? Baca oleh isteri. Isteri baca, minta agar suami, ya Allah, aku memohon kepadamu kebaikannya. Kebaikan isteri ke atau kebaikan suami atau kebaikan pembantu. Dan kebaikan yang dibawa olehnya. Bukan saja kebaikan suami, isteri, pembantu, tapi juga kebaikan yang dibawa oleh isteri, suami, dan pembantu. Kalau jadi suami, suami yang baik, menyenangkan isteri. Kalau dapat isteri yang baik, menyenangkan hati suami. Kalau dapat pembantu yang baik, bukan pembantu 2-3 hari lari atau buat masalah. Itu maksudnya. Dan kita mohon dilindungi. Ya Allah, aku berlindung kepadamu terhadap pasanganku, terhadap pembantuku, daripada kejahatannya dan kejahatan yang dibawa olehnya. Amalkan doa ini, tidak jadi masalah. Andai kata kita dah punya 5 orang anak, ada 13 cucu.
Ustaz sebut tentang diri Ustaz lah, punya 5 anak, ada 13 cucu. Terlupa dulunya baca. Baca sekarang, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Sebagaimana kata para ulama, andai kata awak berjanji, lalu awak lupa menyebut insya Allah, baca insya Allah, walaupun setelah setahun kemudian. Kita baru saja cakap pada hari Sabtu yang lalu, bila kita makan, lupa baca bismillah, kita sebenarnya makan bersama syaitan. Bila teringat, walaupun tinggal hanya sesuap, baca bismillah, syaitan-syaitan yang makan bersama kita tadi, semuanya muntah. Bila kita terlambat, baca bila kita sedang ingat. Itu panduan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pendinding yang ke-14, membenteng anak daripada syaitan. Membenteng anak daripada gangguan syaitan. Membentenginya sebelum punya anak lagi. Carilah pasangan hidup yang baik agama dan akhlaknya. Kalau mengadakan hubungan kelamin atau jima, ada bacaannya. Sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Lihat muka surat 63. Bismillah. Allahumma jannibna syaitan. Wa jannibi syaitan ma razaqtana. Ya Allah, lindungilah kami daripada syaitan. Dan lindungilah kami apabila kami mendapat anak dari gangguan syaitan. Kata Nabi, niscaya syaitan tidak akan dapat mengganggu anak orang tersebut untuk selama-lamanya. Itu powernya doa menjelang mengadakan hubungan kelamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang terakhir, benteng anak-anak daripada binatang yang berbisa dan hasad dengki orang lain. Bentengi anak-anak. Boleh dengan bacaan ini? Yang kita selalu baca, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Boleh? Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu dari kejahatan-kejahatan makhluk yang jahat. Itu yang ringkasnya. Kalau panjangnya, kita boleh baca u'izukum bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hamma wa min kulli 'ainin lama. Aku mohon perlindungan untukmu, hai anak cucuku, dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna daripada segala gangguan syaitan, dari gigitan binatang yang berbisa, dan daripada semua jenis sihir yang tercela. Itulah yang dibaca oleh Nabi untuk cucunya Hasan dan Husain. Sebagaimana yang dibaca oleh Nabi Ibrahim untuk anaknya Ismail dan Ishak. Doa yang sama. Manfaatkan sebaik-baiknya panduan-panduan dalam beragama. Mudah-mudahan dengan penjelasan ini, maka tamatlah pendinding rumah daripada gangguan syaitan. Ustaz perlu tamatkan hari ini, sebab pada minggu-minggu akan datang, sebelum Ustaz pergi umrah, kita dapatkan pula, tamatkan buku ini, sehingga dalam pertemuan yang akan datang, iaitu hari Sabtu, kita akan belajar pula pendinding terhadap pengantin. Walimah kadang-kadang dapat gangguan. Kadang-kadang masakannya mentahlah, kadang-kadang inilah, itulah. Itu semuanya insya-Allah dapat dihindari bila kita ikuti panduan-panduan. Nah, setelah itu pula nanti panduan khas untuk baby yang baru lahir.
Minta maaf kalau Ustaz terpaksa sampaikan secara ringkas, tapi Ustaz tidak begitu bimbang sebab kita ada buku, kita boleh baca. Nah, berikut ini sisa waktu lebih kurang 15-20 minit kita akan isi dengan beberapa pertanyaan. Cuma pertama-tama Ustaz ingin beritahu, mohon maaf kalau tidak semua pertanyaan dapat dijawab petang ini. Karena waktu yang sangat terbatas. Sebab pertanyaan yang datang pada Ustaz hampir 20 pertanyaan. Macam mana kita nak jawab? Sedangkan jawab mestilah dengan sempurna. Supaya kita dapat ambil pengajaran. Oleh sebab itu, Ustaz awali dari 20 pertanyaan itu, mungkin kita dapat jawab hanya 5 atau 7. Pak Ustaz, ada satu pertanyaan, Pak Ustaz. Andai kata orang Malaysia mula puasa di Arab Saudi, sebagaimana kita sama-sama maklum, di Arab Saudi puasa sehari lebih awal. Lalu balik daripada umrah, ternyata hari raya kita di Malaysia lambat daripada Arab Saudi. Taruhlah jatuhnya akhirnya kalau kita puasa juga jadi 31 hari. Sedangkan Ustaz ada cakap puasa antara 30 dengan 29. Betul? Bukan Ustaz cakap, Rasulullah yang cakap. Ketika baginda ditanya tentang makna ayyamam ma'dudat. Hari-hari yang berbilang-bilang itu berapa hari? Ya Rasulullah, puasa Ramadan. Nabi isyaratkan dengan tangannya 3 kali. 30. Wa ahyanan, sometimes, Nabi gerakkan 2 kali. Kali ketiga Nabi lipatkan ibu jari. 29. Oleh sebab itu, puasa tidak boleh 31. Puasa juga tidak boleh hanya 28. Oleh sebab itu, bila sampai di Malaysia, yang belum lagi berhari raya, kalau kita berpuasa bermakna puasa hari yang ke-31, pandangan Ustaz, sama ada kita tidak berpuasa atau puasa sunat saja. Puasa sunat saja. Karena di situ belum diisytiharkan 1 Syawal. Yang haram itu 1 Syawal. Tapi tempat itu belum diisytiharkan 1 Syawal. Nah, andai kata terbalik, apabila balik di Malaysia ternyata puasa kita ternyata hanya baru 28 hari. Jadi hari raya di Malaysia kita kena ikut berhari raya dan tak boleh berpuasa. Sebab itu diisytiharkan 1 Syawal. Namun demikian, nanti dalam bulan Syawal qada 1 hari lagi. Sebab bilangan puasa Ramadan kalau tidak 30, 29. Bukan 28, itu bermakna kurang. Bukan pula 31, itu maknanya berlebihan. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Yang kedua, Ustaz, ini banyak pertanyaan ini. Seorang ustazah menganjurkan supaya kita mengawali bacaan Al-Quran kita dengan ayat 9 dari surat Al-Hijr, yaitu Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kata beliau,
Ustaz kira tak perlu Ustaz perdengarkan apa yang beliau kata, tapi Ustaz simpulkan begini. Tuan-tuan, puan-puan, jangan sampai lupa membaca doa ini sebelum membaca Al-Quran. Doa itu tertera pada ayat 9 dari surat Al-Hijr. Siapa yang membaca itu sebelum dia membaca Al-Quran, ternyata ketika dia membaca Quran tersalah, maka malaikat-malaikat akan memperbetulkan kesalahan bacaannya itu. Dengan adanya pembetulan dari malaikat, baru bacaannya itu naik ke langit, diterima oleh Allah. Lebih kurang seperti itu. Mohon pendapat Uday. Pendapat Ustaz, apa yang disarankan oleh ustazah tersebut bercanggah dengan Al-Quranul Karim ayat yang ke-98 dari surat An-Nahl yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Bila kamu akan membaca Al-Quran, hendaklah awali, dahulukan bacaanmu itu dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bukan ayat 9. Karena syaitan paling tak suka kita membaca Quran, Allah suruh kita supaya baca a'udzubillah dahulu. Bukan ayat 9 surat Al-Hijr. Surat Al-Hijr ayat 9 bukan doa. Itu kenyataan daripada Allah. Jaminan daripada Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Artinya, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula lah yang akan memeliharanya daripada dipalsukan. Tambahan pula menyebut bahawa malaikat akan mengajar. Bercakap tentang malaikat ini menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib mestilah ada dalil dari Quran dan Sunnah bahawa malaikat membetulkannya. Satu hadis pun tak dibawa. Bagi pandangan Ustaz, jangan diikuti nasihat seperti itu. Sebab nasihat tersebut, satu di antara makna nasihat adalah membawa kebaikan. Itu satu di antaranya. Seperti kata orang Arab, nasahtu sauba. Aku telah menampal atau menjahit kain. Yang tadi tak boleh dipakai, akhirnya boleh dipakai dan berguna. Itu sebabnya salah satu daripada makna nasihat membawa faedah, kegunaan. Segala kegunaan-kegunaan yang disampaikan oleh ustazah tadi tidak ada dalil daripada Al-Quran, malah bercanggah dengan ayat 98 surat An-Nahl yang menyuruh mengawali bacaan Al-Quran a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yang kedua menyebut tentang malaikat-malaikat akan membetulkan bacaannya sehingga Allah terima. Itu menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib adalah perkara akidah. Perkara akidah mesti ada dalil. Ini tak ada dalil. Ustaz kira itu cukup pandangan Ustaz. Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz terhadap kata-kata ini? Kata-kata ini bagus Ustaz baca. Dia dalam bentuk poster. Poster ini berbunyi. Ini posternya. Ustaz bacakan. Teman-teman, pastikan matahari terbenam betul-betul. Barulah berbuka puasa. Azan lani
barangkali ini bahasa daerah, loni, azan loni atau lani sekarang ini berkumandang awal. Azan maghrib itu berkumandang awal, kata penulis. Tak ikut waktu maghrib yang sebenar. Hadirin dan hadirat, poster ini boleh membawa fitnah. Seolah-olah penguasa, terutama JAKIM, AIKIM, radionya telah mengumandangkan azan belum masuk waktu maghrib. Ini satu fitnah besar. Andai kata yang membuat poster ini dengar, sila anda tarik balik kenyataan ini. Sebab bila betul apa yang anda cakap ni, semua puasa orang jadi tidak sah. Di JAKIM, di AIKIM, banyak ulama, banyak pakar rujuk. Mereka sudah tentu akan mendapat teguran dari mufti-mufti di seluruh negeri. Andai kata memangnya laungan azan itu tidak pada waktunya. Sebab itu berbahaya kepada umat Islam. Oleh sebab itu, terhadap poster seperti ini, jangan percaya. Ustaz ulang sekali lagi, teman-teman pastikan berbuka puasa setelah matahari terbenam. Sebab sekarang ini azan berkumandang agak awal, tidak ikut waktu maghrib yang sebenar. Pandangan macam ini sangat berbahaya. Orang macam ini diharap pihak penguasa perlu amankan. Tak tahulah dengan bagaimana caranya, panggil dan beri nasihat. Sebab membuat orang jadi keliru. Sebab semua kita tahu definisi puasa menahan dari segala yang membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Sekarang terbenam matahari kita pertikaikan. Hati-hati membuat kenyataan. Yang keempat, pertanyaan yang keempat. Apa hukum Ustaz kita menyedut minyak angin jika hidung kita tersumbat? Apakah boleh membatalkan puasa? Walaupun terdapat perbezaan pendapat, tapi pendapat yang lebih kuat tidak membatalkan puasa. Lain halnya menyedut rokok. Isap, kemudian keluarkan di hidung, walaupun tak masuk ke dalam, itu rokok. Confirm batal. Tapi kalau sekedar minyak angin, hidung tersumbat, Vicks, kita letakkan di sini sedikit, supaya lega. Menurut majoriti, termasuk Ustaz sendiri condong tidak membatalkan puasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz, ada pertanyaan dari kawan minta Pak Ustaz tolong beri pencerahan. Swab test dekat hidung boleh tak membatalkan puasa? Hadirin dan hadirat, swab test ini hanya di hidung, di bahagian luar saja. Dia tidak sampai ke kerongkongan, apalagi sampai di perut. Ustaz cenderung dengan pendapat banyak mufti, termasuk mantan mufti wilayah persekutuan, Dr. Zulkifli Al-Bakri, kata beliau swab test melalui hidung tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan puasa.
Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Lengkap atau genap 1 jam pertemuan kita, 5:30 ke 6:30. Itu yang Ustaz termampu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebentar lagi akan sempurnalah puasa kami hari yang kedua. Kami mohon ya Allah, Engkau terimalah puasa kami, salat kami, doa kami. Lebih-lebih lagi doa pada hari kami sedang berpuasa. Dan lebih-lebih lagi doa yang kami panjatkan berhampiran dengan masa berbuka. Sebab itu semua di antara doa-doa yang tidak Engkau tolak. Itu di antara doa-doa yang Engkau akan kabulkan. Oleh sebab itu kabulkanlah permohonan kami. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah kami untuk senantiasa ingat kepadamu, untuk senantiasa memperbaiki amal ibadat kami, dan untuk senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakannya. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami kebatilan akan kebatilannya. Perlihatkan juga kepada kami kesesatan akan kesesatannya. Dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan kesesatan dan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau Maha Penyembuh segala bentuk penyakit. Oleh sebab itu, sembuhkanlah semua penyakit kami, semua penyakit anak cucu kami, semua penyakit yang melanda kaum kerabat kami, begitu juga jemaah kami yang sedang sakit tak kira di mana mereka berada. Sembuhkanlah ya Allah dengan kesembuhan yang sempurna. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya Engkau saja yang Maha Penyembuh. Adhibil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi la shifaa illa shifa'uk, shifaa'un la yughadiru saqama. Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak dan berhak mendapat Lailatul Qadar. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bi Lailatul Qadar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang mendapat taufik dan restu-Mu untuk mendapat Lailatul Qadar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.